amor a nuestra tierra, a nuestra cultura y a nuestras tradiciones. Entre las cosas que me legaron está la lengua, palabras que usamos para expresar, entre otras cosas, sentimientos y mil y una cosa más. Hasta bastante tarde, yo no supe que esa era nuestra lengua, leonés. Incluso hubo un tiempo en el que pensé que eran palabras que estaban mal dichas y evitaba decirlas y pronunciarlas, usarlas solamente en casa. Sirva leer este poema en recuerdo de quienes no están y nos transmitieron todo lo que tenían y sabían y que debemos luchar porque no mueran. Habrá un adiós. Guardaré en el aire equipado de horizontes aquel que va y cumpliese el reclamo de las tardes empeñadas. Una pregunta que no me atrevo ni me atreveré a entregarte. Y es posible que cuando volvamos a vernos, 2 meses después, el mío calendario 6 meses sostiene. Nos andenes del metro, los míos besos sabrán a las tuas demoras. Y desharemos el parpadeo de la calle para cuando los rieles den cuenta de nuestro abandono. Y al mirarte, nunca adivinarás, tan cerca el uno del otro, acompañados de sonrisas y nuevas huelgas los nuestros pescuezos, que estoy viendo poco a poco de ti. Habrá un adiós. De nada servirá hibernar cuando el sol aperte. Será de algún día de entre los muitos que prego en las mías manos. Y así no tener una fecha con la que recordar las lágrimas que farán pocas a las que supieron esperarte. Habrá un adiós, pero no aquí, ni ahora. Otro indulto doy a tu boca. Quiero amanecer pues yo a tu cintura, besar cuantas veces los mis labios te necesiten, sentirte como vino que se excita al desnudarse a lo largo de una copa. Y al despedirnos, tras 2 lunas y una sola mañana alegre, no te preguntaré por la envoltura de tu próximo beso. Hasta pronto, diremos. Y el lunes, al levantarme, volveré a arrancar una folla del calendario. Dedicarle esta poesía al grupo Fondo Norte y sobre todo muy en especial a mi hermano, que el próximo mes hará 1 año que falleció. Besos de aire y fuego. El fuego, en sintiendo la palabra brisa, aricia las uvas en esas llamas para que llegue un frío aire. Amor apasionado sobre los cultivos tentos, residuos que estudian los embozos. Al empar que los besos desencasados en nitróxenos sigan en sin control. Excitados, las llamaradas tocan el cielo. Y damos, después de la cópula, incapaces de atalantar quién llega a quién, ablocados de tanto cuchillo de desen, fuelgan en sin referencias. Desaposeados como las folas que, añoñás, no tienen donde rendirse. Fue vos amor tan brutal, exceso invertebrado de miradas insumisas, cuasi imposibles. Abondos vergonzadas, que de las vuestras exclamaciones nada más queda el plazo del grado de las fuerzas.